Masana abwino ndi nthawi yankhani kuchoka kuno ku MPC ndipo muli ndine Arthur Chokoto. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha achinyamata a zaka zosaposera makumi atatu kuti akhale nawo pa mkumano wa maso ndi maso komanso masamba ya mchezo Facebook ndi X pomwe adzayankhe mafunso awo onse okhudzana ndi zitukuko zomwe wachitira. Akuluakulu ochokera mdziko la United Arab Emirates ali mdziko muno kudzakambirana ndi akuluakulu a boma la Malawi migwirizano yomwe ithandize kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja omwe dziko lino likukumana nawo. Ndipo bungwe loyendetsa mpira wa netball la Netball Association of Malawi lati likufuna ndalama zokwana 350 million kwacha kuti lichititse mpikisano wa masewero wa maiko amuno mu Africa. Takondwa pokhala nafe. Tiyambe ndi nkhani yoti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamema achinyamata kuti akhale nawo pa mkumano wa maso ndi maso komanso pa masamba ake a mchezo Facebook ndi X yomwe imadziwikanso zino ndi Twitter pomwe ayankhe mafunso awo onse okhudzana ndi zitukuko zomwe wawachitira achinyamata zomwe afuna kuwachitira komanso zomwe achinyamatawo akufuna kuti boma liwachitire. Mkumanowo uchitika lero kuyambira 2:30 masana ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Dr. Chakwera ati pamene adzitambasula zitukuko za achinyamata zomwe anazinena mu uthenga otchedwa Sona, achinyamata akhalenso masuka kufunsa mafunso osiyanasiyana ndipo ayapereka mayankho. Moni nonse achinyamata, dzina langa ndine Lazaro. Ndikuyitanani kumacheza kukambirana nanu za gawo lanu pa zitukuko zoposa 500 zimene natambasula mu State of the Nation Address yanga lachisanu lapitali. Ndiye ndikuyitanani nonse amsinkhu ochepera zaka 30 kuti mudzatengepo gawo pa macheza ameneyo. Machezawa adzakhala live pa masamba anga mchezo apa Facebook ndi pa X, pamene mudzathe kufunsa mafunso ndi kupereka maganizo anu ndi achinyamata 100 omwe adzakhale nane mu Town Hall nthawi imeneyo. Macheza ameneyo adzayamba 2:30 masana lachisanu lubwerali pa 21 February. Tiyeni mudzakhale nane limodzi kuti tipitirize kupititsa zitukuko zathu patsogolo. Zikomo kwambiri. Padakali pano bungwe la Empowerment of Youth on Economy and Development AED Malawi lati ndilokhutira ndi mfundo zomwe utsogoleri wa Dr. Chakwera ukutsata polimbikitsa ntchito komanso kutukula achinyamata mdziko muno. Mkulu wa bungweli Mzondi Mkandawire amathirirapo ndemanga pa mkumano omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhale nawo ndi achinyamata lero pa masambawa mchezo. Ndipo achinyamata ayamikira President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera powapatsa mpata kuti apereke maganizo awo pa zitukuko zomwe akufuna. Izi zikutsatira mkumano omwe Dr. Chakwera akhale nawo lero ndi achinyamata mdziko muno. Justin Kweu ayendeza mbiri mu ripotili. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera analengeza lachitatu kuti akhala ndi mkumano ndi achinyamata omwe uzakhale pa masamba awo a mchezo a Facebook ndi X. Achakwera ati cholinga cha mkumanowu ndikuti achinyamata ayankhulepo pa chitukuko chomwe ananena mu uthenga otchedwa Sona komanso kuti afunse mafunso kuthirirapo ndemanga komanso kunena chitukuko chomwe akufuna. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Youth and Society a Charles Kajoloweka ayamikira mtsogoleri wa dziko linoyu kamba ka chikonzerochi. Akajoloweka ati achinyamata akuyang'ananso kuti mtsogoleri wa dziko linoyu azafotokozere mmene wakhazikitsira ndondomeko za chitukuko zomwe zili pansi pa ndondomeko ya Youth Manifesto. Mkumano umenewu ndithu ndofunika kwambiri kuti a president ndithu akalongosole mmene ayendetsera chitukuko cha achinyamata chasankhireni mu 2020. Komanso ndithu mwayi wapaderadera kuti achinyamata awa ndithu akatule nkhawa zawo komanso kupereka maganizo awo mmene Achakwera ayendetsera boma
chisankhireni ngati president. Ndipo bungwe la Empowerment of Youth on Economy and Development AID Malawi nalo lathokoza Chakwera pa chikonzerochi. Mkulu wa bungweli Amzondi Mkandawire ati izi zikuoneseratu kuti Chakwera amaganizira achinyamata pa nkhani za chitukuko mdziko muno. Uwu ndi mwayi ndipemphe kwambiri makamaka kugula achinyamata kuti apereke maganizo zomwe amatha kumatiuza kumatifulukuzira achinyamata ndi ideas abwino kwambiri kuti apereke kwa president afulukuzire momwe afuna kukonza zinthu zikakhala bwino tiyamikire. Ndipo nkhaniyi yasangalatsanso ophunzira amsukulu za ukachenjede mdziko muno amene ambiri ndi achinyamata. Mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES Eric Magetsi ati mkumanowu ndi ofunika pa mfundo zotukula achinyamata mdziko muno. Amagetsi aonjezera kuti mkumanowu usakhale woyamba ndi omaliza kamba kuti ukhala ofunika posintha zinthu zomwe zikuphinja achinyamata mdziko muno. Zimene zikuonetsera kuti president ali okonzekera kuti amve madandaulo ma issues osiyanasiyana amene tikukhala nawo ngati achinyamata. Zimene akonza president izi zikuonetsa kuti ukhaso mwayi kwa achinyamata afe kufotokoza ma issues amene amatikhudza ena kuti mbali ya zamaphunziro, mbali ya ntchito, ngakhaso social justice. Komanso kuyankhulaku ikhaso platform ya kusintha ma policies osiyanasiyana amene amapindula ife achinyamata. Kupatulako mkumano komanso kupereka danga pa Facebook ndi X, Dr. Chakwera aperekanso nambala ya WhatsApp yomwe anthu atha kuwafikira mosavuta. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Bungwe lomwe boma la Independent Civil Society layamikira ndondomeko ya chitukuko chomwe boma lachita yomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anapereka nyumba ya malamulo lachisanu sabata yatha potsekulira nyumbayi. Atsogoleri a bungweli anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre pomwenso ati zomwe anayankhula Dr. Chakwera ndi zotsekula maso anthu pa za ntchito za chitukuko zochuluka zomwe boma lachita mu zaka zinayi zapitazi. Zambiri mu ripoti la Everest Ching'ambe. Sabata yatha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adalankhula kwa anthu mu nyumba ya malamulo komwe anapereka mndandanda wa ntchito za chitukuko zomwe boma lachita m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo amaphunziro, zaumoyo, mphamvu za magetsi, zamayendedwe ndi zina zambiri. Poyankhulapo pa ndondomekozi, mkulu wa bungwe la Independent Civil Society Asiza Kondowe ati Dr. Chakwera anapereka mwatsatanetsatane momwe madera ambiri mdziko muno apindulira ndi ndondomeko za boma. Afotokoza njira yatsopano imene sitinayionepo mmene zimachitikira a president akamafotokoza imene timatisona. Kwakukulu kwambiri afotokozera amalawi zitukuko zimene achita potengera madera osiyanasiyana pa Chingerezi nganene kuti district by district. Izizi zapereka mwayi kwa Malawi madera onse kuti aone kunena kuti kodi a president apanga chani ku dera lathu lino, ndipo zikatere ziwapasa mwayi anthu kuti apereke danga kapena amuone president kuti kodi wapanga zitukuko moyenera kapena ayi, ziwathandizenso kupanga ziganizo moyenera. Sitikuyenera kunena kuti mwina president wapanga bwino dera lonse la dziko la Malawi ayi, koma kupereka kauniuni otere kukupereka danga kwa Malawi kunena kuti adziwe ena mwina samadziwa chifukwa nthawi zina andale amatengerapo mwayi kumangonena kuti dera la kwathu lino palibe chimene a president apangapo, koma sona imeneyi yapereka mwayi kwa Malawi mwina ena samadziwa nkomwe kuti kudera lawo mwina sikunachitike zikukuko panopo adziwa, ndipo adziwa mwina madera ena amene mwina akufuna achitike. Akondowe alimbikitsa anthu mdziko muno kuti azikonda dziko lawo potereza ntchito zonse za chitukuko chifukwa ndi chuma cha dziko la Malawi malo mokonda ndale. Mawu ake Dr. Chakwera anafotokoza za ntchito yomanga nyumba za achitetezo, kumanga ndi kukozanso misewu ndi njanji, kupereka ngongole ndi zipangizo zina za ulimi kudzera ku bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF, komanso kulumikizitsa anthu ku magetsi m'madera akumidzi kudzera ku MAREP, kuonetsetsa kuti magetsi sakuzimazima zomwe anati zachitika pansi pa boma lake mu nzaka zinayi zapitazi. Everest Ching'ambe, MBC Blantyre.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma likuchita chotheka kulimbana ndi mavuto omwe anthuwa akukumana nawo kuphatikizapo kupereka chakudya chaulere. Dr Usi apemphanso anthu kuti adzithandiza osowa pogawana kangachepe komwe ali nako poonetsetsa kuti pasapezeke osoweratu m'malo mongokhalira ndale nthawi zonse. Dr Usi anena izi kumudi mu mzinda wa Blantyre pomwe amayankhula kukhwimbira anthu a odya zake alibe mlandu omwe anakawaona. Secret Segula wadza ndi zambiri. Odya zake khwimbira anthu linakhamukira ku nyumba ya boma ya mudi koma limafuna kucheza komanso kuperekeza wachiro wamtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi omwe anali m'chigawo chakumwera kugwira ntchito zina za boma. M'mawu awo Dr Usi ati boma likudziwa za mavuto omwe anthu mdziko muno akumana nalo ndipo boma likuchitapo kanthu. Iwo anati mwachitsanzo vuto losowa mafuta tsopano ndi mbiri yakale. Iwo atinso kumbali ya njala iwo alamula bungwe la ADMAC kuti ligawire anthu omwe akhuzidwa ndi njala mpunga omwe ali nawo kuphatikiza pachimanga chomwe chikugawidwa kale. Dr Usi atinso iwo sagwira ntchito mwa iwo okha koma motumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kuonetsetsa kuti miyoyo ya Malawi isinthe. Dr Usi ati nthawi yakwana yoti anthu mdziko muno tithandizane osamangokhalira ndale. Nkhani ndionena kuti zabwino zikamachitika ena zimawawa. Akugawa ufa waboma kuti ati ine ndimva khanga ndikuti woperewera iyayi a president a dziko lino akundilola kugawanso ufa wa ine mwini chifukwa ufawo ndikugawa kwa anthu wa president wawo ndani anthu onse Malawi munomo president wawo ndi Chakwera. President ndani kodi? President ni ndani? President ndi Chakwera. Achakwera sakundipangira ine nsanja kuti akagawa uyu andibera shaini. Oyi ine ndine vice president wa dziko lino. Poyankhulapo malo mwa anthu omwe anasonkhana kumudi ahape mkandawire omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a gulu la odya zake alibe mlandu dala mudi ati anthu anabwera mbiri chonchi kamba kuti Dr Usi ali ndi chikoka. Oli anthu amadera ku Blantyre kuno anafunsa kuti abwere azaonane nawo chifukwa choti anamva kuti iwowo akubwera ku Lilongwe. Ndi anthu onsewo amene mwaonawo they came on their own to come and see him. Mbira 4 chama 5 AM kuti kuno kwabwera anthu tabwera pa gate pa. I think over 500 people were already in here. Koma mabwera kuti asasasikane ndi bwana. Dr Usi abwera mboma la Lilongwe atagwira ntchito za boma m'chigawo chakumwera. Secret Segula, MBC Blantyre. Nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe yati kubwera kwa akuluakulu ochokera mdziko la United Arab Emirates ndi chizindikiro chakhumbo la mtsogoleri wa dziko lino lofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja omwe dziko lino likukumana nawo. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe pomwe limodzi ndi akuluakulu a boma anakumana ndi akuluakulu ochokera ku UAE omwe ali mdziko muno kuti akambirane za ndondomeko yogula mafuta pakati pa boma ndi boma la United Arab Emirates komanso kukhazikitsa kwa banki ya chitukuko. Agwengwe ati chaka chatha chokha dziko lino lagwiritsa ntchito 1 trillion kwacha kugula mafuta a galimoto komanso fetereza yekha zomwe ati kubwera kwa ndondomekozi kuthandiza kuti ndalama zipezeke komanso vuto la mafuta lithe. Kuphatikizapo akuluakuluwa akumananso ndi akuluakulu a boma kuti akambirane za momwe angagwirire ntchito ndi dziko lino magawo a zaulimi, malonda, mphamvu komanso zokopa alendo mwazina. Fe ngati Malawi tikuvutika kwambiri kugula mafuta a galimoto ndipo iwo anatipatsa ndondomeko imene ingathe kutithandizira ife kwambiri boma ndi boma kuti tizitha kupeza mafuta amenewa mosavutikira pa mtengo wabwinoko komanso malipiridwe yake kumatipasa nthawi yokwanira yoti tiyang'ane madollars olipirira mafuta amenewa. Ndipo lero kwabwera akuluakulu aku United Arab Emirates ndipo ena achokera ku nduna wawo wa zamalonda mafactory komanso mabusiness ndipo ena achokera ku makampani akuluakulu amene amagwira ntchito ndi boma mdzikolo cholinga kuti timalizitsebe zina ndi zina zimene anaziyamba president za mafutazi
komanso aonenso kuti kodi ndi umwayi wotani umene uli mdziko muno kuti iwo atha kubwera nkuzachita ma investment osiyanasiyana. Ali ndi chidwi kwambiri ku nkhani za ulimi, koma kulimi konso kwambiri kuona teknoloji ya nyowani ya ulimi imene angathe kutibweretsera kuno, komanso ali ndi chidwi kwambiri kuona ku mphamvu za mbwezera za magetsi, komanso ali ndi chidwi chachikulu kuona ku nkhani za manufacturing ndi zina tourism ngati mu ATM mwathu. Ndinenebe kuti apresidenti anakayiyambisa nkhani imeneyi ku United Arab Emirates chifukwa chonena kuti mukaona mulingo wa ma imports athu zimene tikuwodesa kuchoka kunja, zinthu ziwiri izi, mafuta ndi fertilizer, zikutitengera ndalama mmakwacha ngati chaka cha 2024 ndalama zonse chepera 1 trillion zinthu ziwiri zokhazi, kutanthauza kuti apresident amayenera kuti atapeza njira yokhazikika yogwirika imene ingatithandizire pa nkhani yoyitanitsa fertilizer komanso nkhani yoyitanitsa mafuta mdziko muno. Ndipo G2G ya fuel ndi United Arab Emirates ikuoneka kuti ithandizira kwambiri, komanso apresident angolengeza chaposachedwa kuti akupanganso ndondomeko ndi dziko lija la Morocco kuti tipangenso G2G ya fertilizer. Ndipo zokambiranaso zimenezi zili nkati kuti zinthu ziwiri zimene zakhala zikuvutitsa mdziko muno kumaonanga forex kuti isapezeke kwa ochita malonda, president akuona ma solutions yake amene alogwirika kuti zikatheka zimenezi Malawi atha kupita patsogolo mofulumira. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ndionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamema achinyamata kuti akhale nawo pa mkumano wa maso ndi maso komanso masamba ake amchezo Facebook ndi X, pomwe ayankhe mafunso awo onse okhudzana ndi zitukuko zomwe wawachitira. Akuluakulu ochokera mdziko la United Arab Emirates ali mdziko muno kuzakambirana ndi akuluakulu a boma la Malawi za migwirizano yomwe ithandize kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja omwe dziko lino likukumana nawo. Ndipo bungwe loyendetsa mpira wa manja la Netball Association of Malawi lati likufuna ndalama zokwana 350 million kwacha kuti lichititse mpikisano wa masewero wa maiko amuno mu Africa. Tipitirire tsopano mugawo lathu lachiwiri la nkhanizi. Boma lagula chimanga chokwana matani pafupifupi 48,000 kuchokera mdziko la Tanzania chomwe chayamba kufika mdziko muno ngati njira imodzi yothana ndi vuto la njala. Anthu opitirira 3 million amaboma 15 ndiwo apindule ndi chimangachi. Nduna yoona za ulimi asamgawale komanso nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ndiwo alandira chimangachi pomwe chayamba kufika kulimbe mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipoti la Upire Kaisa. Polankhula atalandira chimangachi, nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati kugula chimangachi kukutsatira zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ananena kuti mdziko muno muli njala ndipo chimangachi chithandiza kuchepetsa vutoli. Akunkuyu ati kuyambira pomwe njala inagwa mdziko muno, Dr. Chakwera analamula kuti chimanga zigula m'maiko ena ndi kumapereka kwa anthu ovutika zomwe zikuchitika. Komabe iwo adzudzulanso mchitidwe wa anthu ena omwe akumagulitsa chimanga akalandira zomwe ati zikuonjezera mavuto a njala. Pachifukwa ichi, iwo amema Malawi kuti aliyense akhale mlonda wanzake pothesa mchitidwewu.
boma likugwira ntchito ndi bungwe la WFP lomwe likuthandiza kunyamula chimangachi kuchokera ku Tanzania kubwera ku Malawi. Mkulu wa WFP kuno ku Malawi Simon Diner anatsindika zakufunika kolimbikitsa maubale pakati pa boma ndi mabungwe pofuna kuthana ndi vuto la njala mdziko muno. Bungwe la Dodma ndi lomwe lizagawe chimangachi kwa anthu oposa 3 miliyoni m'maboma 15 mdziko muno. Moses Chimphepo ndi mkulu wa Dodma ndipo wati kubwera kwa chimangachi kuthandiza anthu omwe alibe chakudya. Chimangachi chagulidwa ndi boma la Malawi ndi thandizo la ndalama lochokera ku World Bank. Upire Kaisa, MBC News, Blantyre. Unduna wa zachitetezo cha mdziko walimbikitsa kugwira ntchito ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno kuti ayike chidwi podziwa momwe njira ya makono yogwiritsa ntchito intaneti mzipata zolowera ndi kutulukira mdziko muno idzigwirira ntchito pofuna kupititsa patsogolo ntchito za nthambiyi. Nduna mundunawo a Ezekiel Ching'oma yalankhula izi ku Lilongwe pa maphunziro akugwira ntchito ku nthambiyi akagwiritsidwe ntchito kanjirayi. Olive Phiri wadza ndi ripotili. Malinga ndi Ching'oma, njira ya makono yogwiritsa ntchito intaneti yothandiza kusunga uthenga ya Migration Information and Data Analysis System MIDAS ndiyofunikira pa nkhani za chitetezo cha dziko. Ching'oma ati njirayi ithandiziranso kuti dziko lidzitha kulumikizana ndi maiko ena popanda vuto lililonse. Iwo anapempha ogwira ntchito ku nthambiyi kuti ayike chidwi pa maphunzirowa ndi cholinga choti asadzavutike njira yake ayikhazikitsa m'malo awo ogwirira ntchito. Ching'oma kenako anatsindika kuti boma ndi lodzipereka kuthandiza nthambiyi pomwe ikuyamba kumagwiritsa ntchito njira za makono. Maphunziro awawa athandizira maofisa athu kuti akhale ndi kuthekera komudziwa munthu uja akangofika pa boda azimudziwa chiliyonse chifukwa system imene ikuikidayi ikhala kuti ndiyolumikizana ndi ma system onse a dziko lapansi. Tsono munthu uja akafika azimudziwa dzina lake, kumene wachoka, zimene wapalamulako, ndezi zithandizira kuti adziwe kuti munthu uyu ndoyenekera kulowa kapena soyenekera kulowa. Kaya mwina munthu akutuluka zizikhala chimodzimodzi. Mawu ake yamagwiriza udindo wa wamkulu wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno Afrecha Nyirenda anati njira ya makonoyi ithandiza ogwira ntchito ku nthambiyi kusintha kagwiridwe kawo ka ntchito komanso kuthana ndi mavuto omwe amakumana nawo. Pakadali pano pa nkhani yosindikiza ziphaso zoyendera, nduna za chitetezo cha mdziko yati boma likufuna kupereka ntchito yosindikiza ziphaso ku kampani yoti ikhazikike pofuna kuthana ndi vutoli. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Alimi awapempha kuti ayambe kugwiritsa ntchito njira za makono za ulimi wa mbewu za masamba ngati njira imodzi yochepetsa ndalama zomwe amagwiritsa ntchito komanso kutukula chuma cha dziko lino. Izi anena ndi akatswiri za ulimi aku sukulu ya ukachenjede ya Luana pa maphunziro okhudza ulimi wa makono wa masamba ndi chimanga. Elin Chimoyo wadza ndi zambiri. Pempholi likudza pa nthawi yomwe Amalawi akhala akudandaula kuti mitengo ya masamba ndi zina zakudimba monga tomato yakwera kwambiri. Ochita malonda ambiri ati izi zili chomwechi kamba ka mitengo yokwera yomwe akumagulira mbewuzi kwa alimi. Omwe nawo ati vuto ndi momwe nyengo ikuyendera komanso kukwera mtengo kwa mankhwala a mbewu. Koma cholinga cha maphunzirowa ndi kuthandiza alimi komanso ophunzira za ulimi ndi njira zomwe angasinthire ulimi wa mbewu za masamba kukhala wa makono ndi odalirika. Zina mwa njira za makono zomwe akulimbikitsa ndi monga ulimi wosadalira nyengo wa mabalani amakono omwe amawatcha kuti ma greenhouse mchingerezi. Nthawi zambiri alimi a tomato amadandaula kuti mbewu simachita bwino nthawi ya mvula, zomwe zimachititsa kuti ochita malonda aziyitanitsa tomato kuchoka ku maiko ena monga ku Tanzania.
koma akatswiriwa ati izi zikhoza kusintha ngati alimi ambiri angayambe kutsata ulimi wamakono wa mbewu zamasamba. Alimi omwe anali nawo pa maphunzirowa alandira uphungu kuchokera kwa akadaulo akubungwe la Center for the Continuing Education and Professional Development CCEPD, Mashav Aid ya mdziko la Israel komanso Mateke. Pakadali pano sukulu ya ukachenjede ya Luana yati ipitiriza kutukula ntchito za ulimi kuti dziko lino lizikhala ndi chakudya chokwanira. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM lati likufunika ndalama zokwana 350 million kwacha kuti lichititse mpikisano wa masewerowa wa maiko amuno mu Africa. Mlembi wa bungweli Amikani Kauma watsimikiza kuti ndondomeko yokhudza mpikisanowu ayipereka ku unduna wa zachinyamata ndi masewero ndipo akuyembekezera kuti awayankhe kumapeto a mwezi wa March. Dziko la Malawi likuyenera kuchititsa mpikisanowu pakati pa miyezi ya October, November ndi December. Praise Majawa analankhula ndi Akauma. Pakali pano tinatumiza ndithu budget yathu ku ministry kumene ndithu adatifunsa kunena kuti tifotokoze kuti kodi mpikisano zofunikira zimakhala zotani komanso tifuna zotani. Zonsezo ndithu talembera ku ministry ndi panopa tikungodikira yankho kuti atipatse yankho lotani, koma chilichonse chimene chimayenera kuti tapatse tadziwitse ndondomeko yomwe ikuyenerera kuti popanga host imafunikira ndi chani, zonse tatumiza. Ndi chiyerekezo cha amene amayendetsa masewero a mpira wa manja muno mu Africa akufotokoza za miyezi ya October, November kapena December kuti muchititse mpikisano umenewo. Mukalata imene mwapatsa a unduna umenewo mwene ni chiyerekezo yanu nta mwina mwezi wake uti? Chiyerekezo chonase tidapereka miyezi yomweyo chifukwa chonena kuti zitengere boma amene litithandizire, chifukwa ife tikhoza kuyerekeza kunena kuti tikufuna date yakuti, koma pamene boma likhoza kutuza kunena kuti mwina mwezi umene usizingatheke koma titapanga mwezi wako mene tatumiza kumene kuti kudikira kuti yankho limene angatipatse ndimene sangatitsimikizire kunena kuti bwanji mpikisano umene utakhala mwezi wakuti. Koma malinga ndi chikonzero cha African Netball mipikisano imene ndithu nthawi zambiri imayenera kuchitika mwezi wa Oktoba, koma tinaona chaka chatha kunena kuti mpaka tinapanga mwezi mpikisano umene mwezi wa December. So izi zimangotengera dziko mene lakonzekerera, koma miyezi yake imakhala ndithu imene ndatchulayo. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamema achinyamata kuti akhale nawo pa mkumano wa maso ndi maso komanso masamba ake a mchezo Facebook ndi X pomwe ayankhe mafunso awo onse okhudzana ndi zitukuko. Akuluakulu ochoka mdziko la United Arab Emirates ali mdziko muno kudzakambirana ndi akuluakulu a boma la Malawi za migwirizano yomwe ithandize kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja omwe dziko lino likukumana nawo. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM lati likufunika ndalama zokwana 350 million kwacha kuti lichititse mpikisano wa masewerowa wa maiko amuno mu Africa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munayi ndine Arthur Chokoto. Mwakoma nonse.